cuando la gente relataba su pasado con cuentos, explicaba su presente con cuentos, predecía su futuro con cuentos, el mejor lugar junto al fuego le pertenecía al narrador de cuentos. Algunos nacen con suerte. Es gente que al abrir las manos muestra un trozo de aurora. Es su virtud. Son iluminados y todo el mundo los ama. Son grandes hijos de la fortuna. ¿Qué? Es la suerte. Es un don, una bendición. Son cosas que no cambian. Como no cambian las profecías. Así que al nacer, un niño bendecido por la buena fortuna y se predice que algún día será rey, no importará qué tan pobre sea. No importa cuán perverso sea el rey en el poder, no importa cuán monstruoso sea el monstruo. Un niño con estrella. Eso es. Bien, no hace mucho en el norte. Donde el frío es tan helado que lo helado es simplemente fresco. Dos crueles almas gobernaban. Una en la persona de un rey vil. La otra en la terrible bestia, el grifo. Y sucedió una semana con dos viernes que el cruel rey oyó una profecía. Ha nacido un niño, dijeron los espías, y con estrella, pobre en cuna, rico en don, séptimo hijo de un séptimo hijo. Los sabios profetizan que este niño será un día el rey. Son supersticiones, majestad, falsedad, dice el vil consejero. Consejas, mitos. El hijo de un mendigo sin nombre y fe, ¿cómo podría ser el rey? Pero el cruel rey se estremeció. Sintió el filo de la verdad. Así que partió con su consejero para hallar al niño con estrella y eliminarlo. Busco al niño con estrella. ¿Está aquí? Bien, ¿sí o no? ¿Es la casa equivocada? Es el niño con estrella, pero ¿cuál será su suerte al nacer sin nada? ¡Oh! ¡Oh, Dios mío! Mi amigo, santo varón, tiene 7 monedas. Busca un niño para educarlo y protegerlo. Como si fuera mi hijo. Oh, sí. Sí que tiene suerte. ¿Aceptáis la oferta? ¿Sí o no? Él es mi pequeño, señor. Tenéis otros 6 hijos. Y ahora tendrán que comer. Oh, él es mi tesoro. Por supuesto. Tendréis más oro para consolaros. No es más oro lo que pide. No puede compararse el amor con el comercio de bebés. Está bien, como queráis. Enviaremos hombres mañana. Correrá la sangre. Bien, pondremos al pequeño a vuestro cuidado. ¿Qué más puedo hacer? Cuidadlo bien. Sí. Es un niño muy valioso. Veréis, es el séptimo hijo de un séptimo hijo. Tiene estrella. Ah, sí, tendrá suerte. Así fue. No podían hablar. No podían creerlo. Perdían a su hijo. ¿Bien? Bonita sonrisa. Yo sonreiría con su reino y con su oro y con todas sus pertenencias. Así es. ¿Lo harías? Oh, yo no, señor. Él lo haría. Hablo de él. Buen final para su fortuna. Se hará pedazos. O se ahogará. Las rocas lo acabarán.
No quiero ver cuál es la altura. Como... ¡Eso es! ¡Cae con él! ¡Adiós! ¡No perderé mi corona! Terrible. Es un terrible cuento. ¿Qué? El bebé murió. ¿Preguntas qué? ¿Quién dijo que murió? Yo no. Él tiene estrella. Oh. No, no, no. El niño cayó. Se precipitó. Lo atrajo la oscuridad, los riscos hirientes. Así, peñasco mortal. Pero su manto se atoró en una fuerte rama. Y con ayuda del viento detuvo su caída. Antes de depositarlo delicadamente sobre la arena. Fina, suave y segura. El sino del consejero fue tan vil como él. El mar lo reclamó y al día siguiente el grifo lo engulló. En cuanto al fío rey, eventualmente se sintió un poco mal, ligeramente, pero pronto olvidó lo que hizo por temor a una profecía. Además, poco después tuvo su propio bebé, una pequeña. Ella descubrió una parte humana en el corazón del rey. ¡Cómo adoraba a su princesita! Pasaron los años, 10, 12, 15, 16, y su hija creció encantadora. Una bella princesa, idolatrada. Y las proposiciones, cientos. Pero el rey no quería que se casara. ¡Demonios, no! No piensa perderla tan pronto. ¡Aléjense! Eso piensa el rey. ¡Aléjense de mi bella princesa! Cuatro. Cuatro para Nicolás. Sí. Cuatro para ti, Nick. Bien. Atención, Su Majestad el Rey. Majestad. Estoy inspeccionando tus cosechas. ¿Son buenas? Sí, señor, lo son. ¿Y los libros? Muéstrale nuestros libros, hijo. Oh, todo está en orden. Vuestro pueblo ha sudado por cada grano de trigo o de maíz. Y Su Majestad recibirá sus diezmos, por supuesto. ¡Claro! De otra forma, no haría falta un rey, y entonces... Exacto. ¿Entonces qué? ¿Por qué él es rubio si son morenos? Oh, me encontraron, señor. Fue un don de Dios, señor. No pudimos tener hijos. ¿Lo hallaron? ¿Dónde? En los peñascos, señor. Hace 17 años. Fresco, completamente ileso, sin rasguños en su cuerpo. Ya veo. Tienes mucha suerte. Así lo llamamos, señor. Suerte. Suerte. Serás bienvenido en mi corte. Pero me necesitan aquí. Te extrañarán. Pluma y papel. Vendrá conmigo. Esto es una orden real. Lleva esta carta a la reina. Estarás bajo la protección real. Desde hoy nada hará falta al muchacho. ¡Gloria al rey! ¡Gloria! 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 Oh, ¡Gloria! Ciertamente un día ¡Gloria! Feliz. El rey sentía que su corazón estallaría, pues la estrella de este muchacho lo llevaría a ocupar el trono, su gran suerte. ¡No! Piensa el rey. ¡No, no! ¡Que muera! Ahora, entre el molino y la corte hay un bosque. Un hombre a pie nunca se atrevería. Quien entra jamás sale. La perdición vive allí y el joven no tiene mapa. Se ha perdido. Ha caminado horas, está oscuro y nada puede ver, ni el agujero al que se dirige. ¿Dónde estoy? Vaya, vaya. Temo que has caído en una cueva de ladrones. Esta es una guarida, un terrible lugar. Tengo que salir. Porto órdenes reales. Mira, llevo una carta al rey. ¿Ah, sí? Dios mío, debes irte antes de que mi hermana vuelva. Ella es mala, es muy violenta. Pero ven, creo que debes tener hambre. ¿Podré salir? Creo que no. Mejor come algo mientras pienso qué hacer contigo. Soy cocinero. Eso creo. Esto es mi goulash. Gracias. Aliméntate. Anda.
No puedes irte. Dicen que tengo suerte. Ah. Mi nombre es Suerte. Ah. Está delicioso. Gracias. Magnífico. Eso es. Yo cocino, también enveneno, además de ser un ladrón. Veamos, ¿qué hay en tus bolsillos, muchacho? Ni migajas. Una carta del rey, ¿eh? Pues nunca llegará al palacio. Ah, no. Acabó tu suerte, claro que sí. Pero escuchen, el ladrón no puede creer lo que lee. Terrible, qué terrible carta. Esto es terrible. Reina, dice, cuando lees esta carta, ordena que su portador, un joven llamado Suerte, sea destrozado en mil pedazos. Hazlo sin demora, el rey. Es repugnante. Pobre muchacho. Voy a arreglar esto. Desfacedor de tuertos este ladrón. Con justo apremio escribe una nueva carta antes que su hermana, mujer salvaje, llegue a casa y corte la garganta del invitado. Así, a la mañana siguiente, el niño con estrella despierta reanimado, justo frente al palacio. Qué extraño, piensa, pero allá va sin dudar más. Tengo una carta de su majestad, le grita en el puente. Carta de su majestad. Al entrar a la corte, encuentra a la reina sentada al lado de su hija. Y entonces algo ocurre. ¡Puf! La princesa mira a Suerte. Suerte mira a la princesa. Y ¡bum! Aquí está el amor. Y en tanto la reina atónita lee y relee la carta. Bien, sea por Dios. ¡Bum! ¡Bum! Para el rey. Y un muera. ¡Muera! Imagínenlo a su regreso. Es cruel. Hay saña en su sonrisa. Ya saborea su designio. Destácenlo en mil pedazos, dice en su carta. Ya lo habrán hecho. Burló al cielo y burló a la profecía. Llegando al palacio, escucha campanas y aún más, al advertir las murallas, el malvado rey ve algo que no puede creer. ¿Cómo? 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 Aulló, mas nadie pudo oírlo. ¿Cómo? Lo ordenaste. Matrimonio, decía la carta, o pena de muerte. Ordené que lo destazaran en mil pedazos. Yo tengo la carta. En mil pedazos, dice. Yo esperaba la orden cumplida. Mira, es un muchacho adorable. ¿No me dirás que no es una pareja feliz? Creí que habías visto a un adivino. Ese niño algún día será rey. Padre, soy muy feliz. Gracias. Majestad, disculpad. Pensaba que erais un tirano y un hombre cruel. Pero habéis hecho de mí un humilde siervo vuestro heredero. Y también el esposo más feliz. ¿Y la pluma de oro? Disculpad. La pluma de oro del grifo, ¿no la tienes? No, señor. Debes tenerla. ¿Ignoras que sin ella no puedes casarte con mi hija? Padre, eso es imposible. ¿Por qué? Porque el grifo es un monstruo. ¡Y come gente! Sí, no será fácil. Pero el heredero tiene que hacer méritos. Claro que lo haré. ¡No! Descuida, volveré. ¡No, nadie ha regresado jamás! Es verdad, es verdad. Ya lo veremos, señor. Y así partió en su búsqueda. Hallaré al grifo, se decía. Lo hallaré. Abrió una senda donde no la había. A una distancia insospechada. Se esforzaba. A cada legua la tierra empobrecida, el polvo apagaba lo verde. Era el desierto negro del grifo. Jamás cejó en su empeño hasta que un día arribó a un lago sin peces. ¡Hey, barquero! ¿Puedes llevarme? Atravesaré estas aguas incesantemente, contigo o sin ti. Iré contigo. Como quieras. Busco el grifo.
Sí. ¿Estoy cerca? Es allá. ¿Qué son aquellas luces? Joyas, tesoros. Nadie los reclama. Yo sí. Y volveré. Si lo haces, tal vez descubras por qué tengo que continuar esta pesada tarea sin cesar. Mi alma está enferma y cansada. No lo olvidaré. Con cada visitante, la misma historia. Llevadme con el grifo, por amor, por justicia, por fama, por fortuna. Pero siempre al final eran presas del grifo. Siempre al final, terribles gritos. Huesos machacados. Molicie, alimento para bestia. ¿Quién es? ¡Oh, Dios! ¡Dios! ¿Qué haces aquí? ¿Dónde está tu hermana? Aquí está. ¿Sí? ¿Dónde? Pues, es difícil estar seguro. ¿Qué pasó? El grifo halló mi cueva. Tenía hambre. Yo salvé la vida con mis guisos. Escucha, debes ocultarte, vendrá pronto. Necesito una pluma, la de oro. ¿Qué dices? ¿Su pluma de oro? Agradece escapar de una sola pieza y olvida esa pluma. Es que se la he prometido a mi esposa. ¿Ah, sí? Vaya, vaya, vaya. Y también debo averiguar cuándo el barquero acabará su tarea. Ocúltate debajo y veré qué puedo hacer. Gracias. Olvida eso. Pronto, ocúltate. ¡Soy yo! ¡No! ¡Yo huelo a otro! No hay nadie más aquí. Muy bien, ¿tienes hambre? ¿Comería un volcán? ¡Claro que sí! ¡Ah! ¡Ya basta! ¡Eres tonto! ¡Hombre tonto! ¡Muy tonto! ¡Tonto! ¡Tonto! ¡Bien comida ahora! Y bajo la mesa del grifo, el muchacho escucha, tratando de oler algo que no sea carne podrida. ¡Santo cielo! ¡Mira! ¡Ay, Dios mío! ¿Termine? Muy bien. ¿Y quieres que te rasque? ¿Rascar? Sí. Sí. Perdón, he sido un torpe. Ya no te rascaré más. ¿Ya no? No, rascar más, ¿sí? Bien. Perdón, lo lamento. No, por favor, no me aprietes así. ¡No jalar plumas, tonto! No lo haré. Eres un monstruo muy sensible. Yo no, monstruo. Lo sé, una incomprendida y brillante bestia. ¡Yo, ave! ¡Yo, incomprendida ave! ¡Yo no, bestia! Claro que sí. Un ave, una hermosa ave, pero debo irme a mi antigua casa, a esa horrible cueva, por favor. ¡No! No te preocupes. Le diré al barquero que me lleve. Está afuera esperando a algún pasajero. Pobre viejo. ¿Verdad que siempre ha de remar? ¿No puede irse? Está condenado a hacerlo siempre. Mas si alguien toma remo, entonces otro se condenará. ¡Simple! Ah, entonces si alguien toma su remo, el anciano quedaría libre. ¿Es tan simple? Se lo diré al viejo. Yo lo relevaré, sí. Iré ahora mismo a relevarlo. ¡No! Yo gustar goulash y tú rascar, ¿sí? Entonces duerme. Hay mucho que hacer. Comer humanos, destruir palacios. Hacer sueño ya. Eso es. Duerme. Thank you.
hallaba el niño con Estrella, aferrando la pluma de oro, recogiendo joyas. A casa desea llegar y a su felicidad. No me atrevo a pensar que hallaste la respuesta, pero has vuelto. Nadie había regresado. Pues yo volví y sé la respuesta. Al próximo pasajero, dale el remo. Tu suerte será la de él y tuya su libertad. Tan simple. Tan simple. Por primera vez en años, siglos, la esperanza llegó al barquero. Una sonrisa se formaba en su mente. Una pequeña sonrisa lista para nacer. ¡Ah, del castillo! ¡Volvió! Señor. Señor, trae la pluma de oro. Estoy de vuelta. Hice lo que me pedisteis. Hice lo que me pedisteis, dijo. Y el rey solo tuvo que otorgar su bendición. Pues yo te bendigo. Le amargó aún más su corazón. Entonces vio el tesoro. No daba crédito. Oro, joyas. ¡Oh! ¿De dónde provienen? Y el muchacho respondió. Tomé una barca en el lago donde habita el grifo. Del otro lado hay oro y muchas joyas, piedras preciosas. Donde el mar rompe, caen diamantes. En verdad, qué afortunado. Y diciendo esto, con veneno inyectado en sus ojos, llenando su boca, el rey decidió buscar el tesoro. Y esa noche se escabulló en la soledad y partió en busca de las mágicas riquezas del lago. ¡Avanza, avanza, avanza! ¿No puedes ir más rápido? Sí, señor. Hay un medio. Tomad, dijo. Tomad. Tomad. Así que si un día llegan a un lago y hay una isla y una barca que viene y va guiada por un triste anciano, aléjense. El grifo vive allí. Quizá nunca dejen el bote. Pues el barquero fue un perverso rey que ignoró una profecía, cuya alma fue cruel. Y la naturaleza es sabia mujer que nos retribuye diente por diente. Oye, ¿el chico y la chica vivieron felices para siempre? Oh, sí, sí, por siempre. Fueron muy felices. El joven, verás, tenía Estrella.